Bushuwa, tshiena-bualu tshietu tshidi tshiamba ne, Didimuisha dia ndekelu dia buloba, bualu bua muaba tuakudipetela ne bidi mu mukanda wa Buakabuluibua mutuakangatshila bualu ebu, netumone tshikale lumu lua ndekelu lua buloba ebu, nangananga buloba ebu bua kulua bupalakane. Netutangile mu Buakabuluibua 14. Nakatangila ne mona muana wa mukoko muimane pa mukuna wa Siona, ne bantu tshishikula tshimue ne mbombo 4000 bakadi nandi, bikale ne dina diandi ne dina dia Tatu wandi mafunda pa mpala yabo. Nunku ngakamana kuakula bualu bua bantu tshishikula tshimue mbombo inayi ne 4000, bualu bua ntshiadiakubuela mu ndondo nansha. Badi bamba ne bakadi ne tshimanyinu, miaku mifunda pa mpala yabu, dina dia Tatu divua difunda pa mpala yabu. Nakumvua diyi difuma mu diulu bu diyi dia mayi a muenji wa bungi ne bu diyi dia mukungulu munene, ne diyi dinakumvua diakadi bu dia bimbi ba nkombe bimba ne nkombe yabo, ne badi bimba bu musambu mupiamupia kumpala kua nkuasa wa butumbi, musambu mupiamupia udi wa dipikudibua. udi wa bantu badikadile, bidi bantu banga kabayi mua kumvua to, anu bikale wewe udi mushintuluke, muikale wa mushindu nunku. E, kuimbeku ne kuikale kuikale ne tshia kuimbibua ne disanka nunku bu bushuwa ne bikale tshitupa tshia badi bapikudibue ne kakuakadi muntu wakamanya mua kuyila musambu eu nunku kuakadi bantu bakadi balonda muana mukoko ne bakeluba anu aba bakadi balonge misambu eyi bakadi basumbibue kudi ba pa buloba mbobo bakadi bakumbana nunku kuena mua kuikala mudimu wa muntu to kuena mua kupesha muntu mukuabu tshintu tshidi wewe kuyi natshi nansha bushuwa kudi bakaji ba tumama ku bikondo bia ndekelu bantu aba tumama bakaji aba umue ne umue wabu wakadi bonso buabu bakadi ne manyi ne bakadi ne nyuma muimpe ne pashishe pakalua mubaki wa mukaji bakalua kadi luseke lukuabu bakadi kabayi ne manyi bobo bakapanga mua kubuela mu dibaka edi ne bakuabu bakadi nawu bakakumbana bua kuamba ne bakamba bakadi ne manyi bua ne nutuambuluishe ne makese bakani katuena mua kunupesha manyi etu bualu bua banga badi bamba ne bidi bikala anu bu disu kabakabapesha biabu ndambu wa manyi to anyi mafuta bua tshinganyi meme ntu ngamba bualu ebu budi bunene bushuwa wewe kuikalana kuebe kusomba kuebe kuena mua kulua kuabanyangana ne buakane buebe ne banga bantu to wewe newikale ne Yezu Kilisto. nsombelu webe nende pa nkayebe. Muntu yonso nakeba manyi, muntu yonso udi ukeba mua kuikala mu malanda ne Yesu Kilisto. Nunku bantu ba nunku ki bimba musambu, ke mushindu utu bikala bikale bua bikengela kuikala ne Kilisto wewe nkayebe. Bobo aba bakadi kabayi badinyange ne bakaji. Ebi bitu bikale bintatshisha misangu ya bungi bualu bua meme mvua ne mulunda wanyi wakabenga mukajende bua bualu ebu bua mukanda wa Nzambi. Nunku wakulekela mukajandi anu bua bualu ebu. Nunku meme pantu ngela meji pandi mbala bualu bua mukaji mu mukanda wa Nzambi bidi bikala ne kabiyi dipetangana dia mulume ne mukaji bia mu mubidi eu to. Bidi bikale biakula bualu bua ntendelelu wa mafi kudi badi bantu bakadi bamane kunyanguka mu mayisha a mafi mu ntendelelu yabo. Nunku badi bikale batuambila ne yeye akela meji ne biakadi bitangile bia bakaji ba menemene. Ngakamuela lukonko lukuabo bua kuamba ne, udi umona bua ne kukadi tshikondo tshimane kupita tshile, kadi nansha yeye kakitabuja, wakabenga mukajende, kakumvua tshingakamuambila. Kadi ki mbidi bikale biamba to. Badi bamba ne aba bantu badi kababuele mu ntendelelu ya mibi, bobo badi bikale tumama badi muaba umue ne Kilisto. Nunku bobo badi balonda muana wa mukoko miaba yonso yakayaye, bakasumbibua munkatshi mua bantu, bikale bu bimuma bia kumudilu bia Nzambi. Nunku mukana muabo kamuakasanganyibua mafi nansha, ne bobo kabena ne lutatu nansha, bualu bua bobo badi bakane anyi? Bushuwa, bobo badi bikale bantu badi bapete buakane, ne buakane ebu kabena mua kubuabanya nansha. Nudi bamanye ne umue ne umue wa munkatshi muetu kena muikale virgo, kadi mu Kilisto Yezu Kilisto bonso buetu tudi nunku, bualu bua kufuidibua kua luse kudi mu kabujima ne bakumona bu kuvua ne bubi to, apu wewe muenze mabi makuabu, wewe udi muikale muntu muakane kumpala kuandi. Etshi tshidi dibenesha dia bungi ne mashimi kaakadi mukana muabo mukana mua pantu ngela meji a malu aa tungela meji bua ne meme mvua muikala ne ngelelu wa meji mvua ne bua kulavi kadi meme bulelela na balongolole mukana muabu mushindu eu nansha anyi bualu bua bobo mukana muabu kamuakasangibua mashimi ne kabena ne tshilema nunku bobo badi muana wa mukoko wa kuangata muaba wanyi mu Yeshayi 41 Umvuayi bualu ebu nuenu bana ba Yakobo badibo babikila ku dina dia Isalele ne badi bapatuka munda mua Yuda badi balua ne Nzambi badi muambe ne ntshiadia kukulekela nansha anu wewe mumpa mungambuluishe wewe mumbeneshe ne pashishe kuitabuja bua ne ebi bidi bikala ne mushindu wa momu nubafume ku munda mua Yuda badi baditshipa ku dina dia Yehowa, badi batela dina dia Nzambi wa Isalele, kadi kabena baditela bu bushuwa anyi mu buakane, bualu bua badi badibikila ne bena musoko wa tshijila ne badi beyemena Nzambi wa Isalele, Yehowa misumba ndina diandi. Kale nakuamba malu akadiku diambedi, bulelela malu aa akapatuka mukana muanyi. Kudi bantu badi bamba ne badi bikale bantu ba Nzambi, kadi bobo bikale basombe ku mena patupu kabayi balamata Nzambi nansha. Bushuwa, bukalenge kabuena mua kukuambuluisha to, ntendelelu kena mua kuambuluisha to, ekeleziya kampanda. Mbua kuamba ne, ekeleziya kena mua kuikala nsangilu wa bana betu balume ne bakaji ba Nzambi to, kadi mbua kuamba ne, ntendelelu kena ne diambuluisha, Yezu ngudi ukuambuluisha. Nunku bualu bua yeye unudi ne tshia kuitabuja, nakuamba malu akadi diambedi bulelela, malu anakapatula mukana muanyi, nakadianjila kunuleshawu, pashishe nakenza lukasa akamueneka, bualu bua nakamanya ne wewe udi muena tshitshu, nshingu webe udi bu mufungu mukole mu tshianza, ne mpala webe udi bu tshiamu tshia mitaku. Nunku nakakuambila malu a kale diambedi kayi manji kulua, nakakuleshawu, bualu wewe kuamba ne, lupingu luanyi luakaenza, lupingu luanyi lunakusonga ne lupingu luanyi lunakututa. Yakela mukenji ne enjibue. Yepowa Nzambi natuvuluije malu a bua ne yeye udi muikale ne mioyo ya bantu munda mua tshianza tshiandi, ne yeye udi muikale utuyisha utuambila bua ne tuetu tuitabuje malu a patuaamona. Malu onso a akadi mamane kuambibua natuambuluishe bua kutupandisha anyi? Nansha kakese. Kadi tshitudi ne tshia kuenza ntshia ne adi ne tshia kutuyisha bua ne Yepowa Nzambi udi yeye umue wa kutendelela ne mbiobio bidi bikala ne bualu bunene butudi ne tshia kuenza. Nunku wewe wakumvua bualu ebu, mona bualu ebu buonso, ne nuenu, nuenu mene kanuena numanyisha bantu ne bua kushika anyi ku tshikondo etshi too ne kumpala ne kulesha malu mapiamapia, malu masokoka mene audi kuyi muanze kumanya. Malu a mu ngelelu wa meji, tutu tuela meji ne tudi mua kuamba malu onso mu lungenyi luetu. Bushuwa, etshi tshikala ne buloba budi buikala ne meji. Mu nsombelu wanyi ngakamona malu a bungi angadimona ne tshiena mua kuenzela nansha. Ne kudi malu makuabu atutu tumona tuamba ne, Yehowa Nzambi wakamba malu onso mu miyuki kumpala kua tshikondo, ne meme ngakitabuja ne yeye udiku. Ke bualu budi bukemesha bua disanka ne wewe bushuwa wewe kuena mumvue kuena mumanye malu aa to, to ne ku mpindieu matshi ebe kaakanza kujikula bualu bua nakamanya ne wewe udi utamba kuikala muena busonge ne wakamanyibua mu muntombokedi katshia bulelela bua dina dianyi ndi mpumbisha tshiji tshianyi bua butumbi buanyi ndi nkukala ndi kukanjilatshi bua we bua meme tshikumushi pa buloba mona nakukulengesha kadi tshiakukulengesha bu mudibu balengesha tshiamu tshia argent badi bamba ne buena kilisto budi buikala ne budi bulema nunku bamba ne ebi meme tshiena ngitabuja ne bidi mua kuikala bu mudi bulema nansha katuedi malu a bilele bu mutu tunayila bua bulema to buena kilisto mbualu bukuabu bua mushinga ne mudi lutatu lua bungi misangu ya bungi bua tshinganyi bualu bua mbimpe bua tuetu tukudimune mitshima yetu etshi tshidi kuikala bibakibue mu bienzedi bietu kulua ne bienzedi bipiabipia mu Yesu Kilisto ne bamanyi ba malu a bungi a ngelelu wa bena meji padi bansongalume basangila muaba umue bua kupeta mibelu kudi bantu ba bungi babambila ne kanuena bafuanangane nansha mbimpe bua tuetu tuikale bafuanangane tuikale ne kipatshila kamue mu mushindu kampanda nansha mushindu kansanga nunku tuetu tudi balombodibue ne malu a Yehowa Nzambi udi muikale wenza tshinganyi misangu yonso udi muikale ututuishisha ne yeye udi muikale upatula uleja nsekedi mibi yeye udi wenza nunku mbua kuamba ne nansha bikala musungule batangaliki batangalaji ba lumu luimpe mudi ba Martin Luther ne bantu bakuabo Bushuwa, meme ndi ne mulunda wanyi, mulunda wanyi au udi muikale anu muntu wa tshitupa, muntu muipi untu munange bikole. Yeye kena mufuanangane nanyi to, yeye utu wamba ne Walter. Kadi bua tshinganyi? Bushuwa, yeye udi ne dimanya, udi ne dimanya dia bungi, udi mumanye mua kuenza malu onso, kuamba ne wakubuela mu nzubu mutu batangalaja bintu ne muntu ngela kazaku kandi mua kuelaku mafuta ne kutangalaja bualu ebu. Yehowa Nzambi kena muteke bantu bonso bua bikale mu dipetangana nansha. Nganyi wakudimuna bienzedi biandi kutamba muntu eu udi mukubibue? Lamayi bualu ebu bimpe. Bingikala meme ngakuya kuenza bualu ebu ne kuamba ne, wewe waya bimpe, ne ngakupingana ku nzubu ne kakuyi udi muntatshishe, bushuwa nebikale mushindu kayi biwikala muena kuanyi mumpitshishe mungenzele tshikondo tshibi, nengambe ne, waya bimpe anyi? Bushuwa, bantu balelela badi mu mushindu wa bubi. Nansha mudi tshikondo tshishintuluka, kadi bantu kabena bobo mua kukudimuna to. Yehowa Nzambi utu muikale ufila bantu ubatuma bua kukuyisha, bua kukuambuluisha bua wewe ukudimune mutshima. Kapia kabi aka ka lutatu kadi bua ne ukudimune bienzedi biebe ushintulule. Muntu yonso kena mua kuleja bienzedi biebe bu mudi udi nebe pabuipi nansha. Nunku bikala udi bibi ne bantu bakuabu ne wamba ne bobo ntshitu nabu bimpe batu bandekelele, nunku. Apu bulelela, bikala ndi mubuenzefi ne muena kuanyi, bushuwa yeye udi mua kutata ne bualu ebu, kadi kadiakuikala ne lutulu nansha, neikale udila bikondo bionso, ne nebikale bintu bitudi tumona, tumanye ntema bua ne tuetu tubimona, tuetu netukange ne tukubueja malu mu mutu, ikala ne tshia kubuela mu bienzedi biebe bua kushintulula. Bushuwa wewe nufike pa muaba udi ukengedibua bua wewe wikale ne bua kushintuluka bua kushadi mushindu wa muomumue nansha. Yehowa Nzambi udi muikale ufikila mu njila ya bantu bua kukuambuluisha ne udi muikale wamba ne, nuenu nenuenze nunku. Ne yeye wakuela bantu babidi mu kapia ka lutatu. Mbia muomumue mu ntendelelu. Binuikala nudi nuela meji bua bualu ebu anyi kanubeli meji, manyayi ne ntendelelu neikale muaba udi kabayi mua kuela mpata nansha. Kudi bana betu balume ne bakaji ba mishindu yonso. Nku badi baleja ne tuetu tudi bikale mu bu mudi tshikele mu kapamba ka Nzambi ne bidi bikale anu mudi meba mu mubidi ne nyama eyi idi mikale anu mu masuwa bidi bikalangane bikemesha ne bidi bikalangane bilue bifikuluke bidi bikalangane amu malu ikale kayi mua kutupatula pambelu nansha. Ndi mumanye muntu mukuabu utukadi yeye mufue, yeye uvua muikale muana wa mupele ne muntu uvua tshiwanji kumona to katshia ngikala ne muoyo ne uvua mushindu kayi uvua mubi muenze bualu bubi butu kabuanji kunduila to uvua bubi bumvua ntshimuanji kupeta mu muoyo wanyi wakankanyina wakenza malu onso ne wakenza malu mabi a bungi ku avua manshadile ne misangu yonso imue misangu meme ngakela meji ne meme nemuambuluishe kadi uvua muntu mukole kuntamba bivua bikala meme mutumikile ne bikondo bionso yeye uvua nanyi pabuipi nzambi uvua muitabuje bua bikale nanku yeye wakalekela malu onso yeye wakajimija onso yeye wakapatu kuenda ne bakaji ba masandi kulekela mukajende wa ku nzubu malu avua mamunyanguke onso ne kunyima kua malu onso kunyima kua mbingu inayi yeye wakafua mu lupitadi ne meme ngakaya muaba wakadiye usangibua ngakaya kuandi ne ngakasomba pabuipi ne mu bulalu buakadiye mulale yeye wakadiku muindile bua afue bakavua bamane bamukose tutupatupa wakadi ne disama dia nsukadi nunku ngakasomba ngakamutangila ne ngakadiela meji buanyi meme nkayanyi Bushuwa, kuikalangana kua pamue kua muikale mvua musombe mu bulalu buende muindile lufu, meme ndi mua kuamba tshinganyi bua bualu ebu? Meme ngakuamba ne, udi mumanye tshinganyi? Wewe udi bualu muntu wa tshianana, uvua mubi bikole. Katshia mibelu yonso ngakakupesha, ngakakusengelela, kadi wewe bubidi buetu tuakadi bu mudi mabue abidi a mu musulu, bonso buetu tuvua tusanka popamue. Ne ngakakuambila ne, wewe newikale tshintu tshimue tshia tshibi tshintu tshimuanji kumona to wewe. Ne wewe wakangandamuna mpindieu wakufua ne bionso ebi kabiena bua bualu to. Lutatu elu luonso lutuakapeta, malu onso atuakapita, mvua musue bua ikale ne mushinga bushuwa, kadi wewe newikale udi munteleje, newikaleku. Ngakamuambila mushindu au ne tshitu muanji kuakula ne muntu mushindu wa nunku to padiye mu bulalu bua disama. Yeye wakantangila, pashishe wakangambila ne, bushuwa kadi tshikondo tshikadi tshimane kupita. Ngakamuambila ne, bua tshinga tshikondo tshia kupita, udi wamba ne, ngakunyanga muoyo wanyi mujima ne ntshiena mua kuulongolola to. Meme ngakuamba ne, buela mu ntendelelu mu ekeleziya, buonso buetu tuakanyanga mishindu yetu ya kuikala ne katuena mua kuyilongolola. Bua tshinganyi wewe udi mua kuangata malu mabi ebe onso luaku nawu apesha Yezu Kilisto? Nku mbua tshinganyi kuena musue kushintula nende malu mabi ku mimpe ne ulongolole nandi? Yeye nalongolole malu ebe ne yeye wakungambila ne nengenze mushindu kayi bua kulua kulongolola. Meme ngakalekela mukajanyi, ngakumana kuenza malu anyi mabi mabi mashishilangane. Nunku udi wamba ne meme tshikondo tshia ndekelu udi wela meji ne wewe neupe bimpe bua wewe utonde mibi yebe. Babamba ne pingana. Meme ngakapingana dituku diakalonda, tuakakula nende bimpe, yeye wakatuadija kudila ne waka fila mukajende kumulombela Nzambi ne wakangambila ne udi mumanye meme ndi mumanye bua ne padi bantu ba bungi mu ntendelelu ya bungi mbashintulule bulelela meme. Tungela meji bua bantu aba ntumubakine bualu bua batu bikale balekelele bulelela. Bushuwa, bantu ba bungi batu bamba ne, nuenu bindidi ba Mukalenge nudi bikala ne mu bulelela anyi? Nudi ne budisu. Nunku nubikale bantu ba mafi anyi? Bushuwa, wewe mumanye bulelela, kuadia kuikala ne lutatu nansha. Ee, mayisha malelela, mayisha a malelela bua malu adi Nzambi ukuenzela, mutumbishe ne mutumikile, kulonda mikenji yende kudi kuakane bushuwa, ne tshia mushinga ntshia ne, malu onso adi akuitabuja makanda ende ke lumu luimpe, kakuena nansha bualu bubi mu bualu ebu to. Wewe kutu usanka ne lumu luimpe elu anyi? Ludi lusangibua mu mikenji, bualu bua kujula imue ya mikenji ne kulonda mikenji anu tshitema, kujula mukenji umue. Nunku ebi bidi bikale mushindu kayi? Ne bidi bikale bileja ne yeye wakangata dipangadika diandi ne bushuwa wakafua ne wakadi muule tente ne disanka ne ditalala. Meme ngakapeta diese dimpe dia kuya kuyisha ku madilu ende ne diku diende bakadiku, mukajandi wakadiku. Nunku nunku nansha mukajende wa ndumba wakadi muaba au, bantu bonso bavua muaba au. Malu akena mua kuenzeka anyi? Bidi mua kuenzeka. Mukalenge wakutubueja mu mapa aa, netupetangane ne bantu batudi banange ne katuena mua kubanyema ne tudi mua kuitabuja bua Yehowa Nzambi atushintule. Tuetu mbasungula ne bituadila ne tuetu bituitaba lutatu elu, bushuwa nebikale bua ne Yehowa Nzambi wakadi netu. Musangu umue meme ngakumona bualu ebu buakadi pabuipi nanyi, ne Mukalenge neenze netu bua bualu buanyi meme, anu bualu buanyi nkayabu ndi ngenza bualu ebu, bua dina dianyi didi bua kupendibua munyi? Tshiena mpa mukuabu butumbi buanyi. Teleja matshu, eh, matshu kundi, wewe Yakobo, Isalele mene unakubikila, meme ndi yeye, ndi wa kumudilu ne ndi wa kunshikidilu kabidi. Bulelela, tshianza tshianyi tshiakajadika bishimikidi bia bulelela, tshianza tshianyi tshia bukole tshiakabalupula mu diulu panakabikila bidi bimana popamue. Apa tudi tumona muaba eu badi bikale bafuanyikija aba badi bikale bapatula mikenji yabu nkayabu, bikale ne ntendelelu wa nkayabu, babenge Yehowa Nzambi bua ne bikale benzela mu malu a Babele. Meme meme mene nakuamba di dianyi, nakumubikila, nakumuvuisha, ne yeye navuishile nshila wandi diakalengele. Semenayi pabuipi nanyi, umvuayi bualu ebu. Ku tshibangidilu to ne mpindieu tshiakuamba diyi mu busokoko, katshia ku tshikondo tshiakenjibuabu meme nakadiku ne katataka mukalenge Yehowa wakuntuma ne nyuma wanyi. Yehowa mupikudi webe wa tshijila wa Isalele udi wamba ne, meme ndi Yehowa Nzambi webe udi ukuyisha bua wewe wikale ne tshia kalengele ne udi ukulombola mu nshila uudi ne bualu bua kuendela. Aka bua wewe mumvue mikenji yanyi, ditalala diebe diakadi kuikala mu, bu musulu nunku ne buakane buebe buakadi kuikala bu mavuala a mayi manene. Tunkanununa tuebe tuakadi kuikala bu nsenga, ne bana badi bapatuka munda muebe bakadi kuikala bu tusoko tuayi, bu tusoka tuayi. Dina diabo kadiakadi diumushibua anyi kushipibua kumpala kuanyi. Patukayi mu Babulona, nunyeme bena Kasada. Babamba ne, Nulupuke. Badi bamba ne, ntendelelu eu udi muikalangane mushindu kayi? Tuetu tudi katuyi mu ntendelelu mulelela anyi? Nunku diyi dilelela ndiodi edi. Bushuwa, bu wewe mumvue meyi anyi, bu wewe mumvue mikenji yanyi, ditalala diebe diakadi kuikala bu musulu. Nunku aa mayisha matekete ne tuetu tuakuluisha mayisha makole. Nunku dimanyisha dia ndekelu dia buloba didi dikala ne mushindu kayi? Bidi bikala ne mu ngumu ya banjelu basatu tuakumona mu mukanda wa Buakabuluibua. Nunku mu bulondangane bua mvese eyi tuakuyila bali lumu lua muanjelu wa kumpala ludi luamba mushindu kayi? Tubalayibi. Nakatangila muanjelu mukuabo upapala munkatshi mua diulu, uvua tuala lumu elu, wakadi ne lumu luimpe lua tshiendelele lua. kuambilaye badi pa buloba, utangalaje lumu luimpe ne kudi ditunga dionso ne tshisamba tshionso ne muaku wonso ne bantu bonso. Udi wamba ne diyi dikole ne, Nutshine Nzambi, numutumbishe, bualu bua diba dia dilumbuluisha diandi diakulua. Nukukuile yeye wakafuka diulu ne buloba ne mayi manene ne mishimi ya mayi. Apa badi bikala ne batuleja mu buakabuluibua bua isambombo kudi muana mutekete batuleja tshimanyinu tshia Nzambi. Nunku lumu lua muanjelo wa kumudilu ludi luikale luamba ne tudi tshikondo tshia dilumbuluisha dia Nzambi ne tuetu bikale batudimuisha bua ne tutendele Nzambi tulonde diyi dia Nzambi bualu bua tulonde yeye wakafuka diulu ne buloba ne mayi manene ne mishimi ya mayi. Meme nengenze tshinganyi bua kuambila ba pa buloba bua ne meme ndi mandi dia Nzambi bidi bikale patoke bidi bitekete meme nendonde nsabatu bua tshinganyi bualu bua etshi ki mukenji wa nsabatu yeye udi muteke ne mu matuku a akupita onso akufuka bintu bionso bia pa buloba diulu buloba ne mayi manene ne wakikisha dituku dia muanda mutekete mu Deuteronome chapitre muitanu udi wamba ne wewe wakadi mupika ku Ejipitu ne Yehowa Nzambi wakalua nebe mu buloba bupiabupia Nunku Yehowa Nzambi udi muikale mukupatule udi ukulomba bua wewe uvuluke dituku dia Nsabatu didi tshimanyinu tshia bufuki ne tshia bupikudi, ne yeye wakatupatula mu bubi, wakatutuala mu buakane buandi. Nunku tudi tuetu tuakafukibua kudiye ne yeye wakatupikula. Nuenu batangile bimpe mu ntendelelu wa bena Yuda bakadi ne mafesto muanda mutekete akadi mundidimbi ne dikumbana dia bualu mpasaka mu matuku dikumi ne anayi a Nisa biakadi kupopedibua kua ku mutshi mutshiamakane bualu bua tuetu batangile eku nkuakadi bashipa muana wa mukoko ne bakadi balaba mashi ku bibi biabo ne tuetu kabidi bikala bua tulabe mashi a muana wa mukoko ku bibi bia mitshima yetu muanjelu eu walua bua kulua kushipa natupite bituitabuja pasaka wetu wakalua mulambu ne yeye wakalua kukumibua ku mutshi mutshiamakane Yesu muana wa mukoko eu wakafua pa kutupingana muaba wetu. Difesto dibidi diakadi mampa akadi kayi luevena mu matuku 15 a Nisan. Nunku diampa edi didi bamba ne kadi luevena didi dikala ne mubidi wa Kilisto, mubidi wa Yesu Kilisto. Yesu Kilisto pakadi mu lukita yeye wakadi mu lukita wakatufuila tuetu, wakikisha dituku dia muanda mutekete badi bidi bilonda mu Nisa matuku dikumi ne asambombo biakadi bia tshikondo tshia mamuma a kumudilu bidi bileja dibika dia ku lufu. Yesu Kilisto muikale dimuma dia kumudilu wakajuka ne bafue ne nkita yakunzuluka ne bantu bakapatuka mu nkina yabo mudi mukanda wa Nzambi wamba bakaya mu diulu ne wakaya nabo etshi tshiakadi dibika. Nunku patudi tutangila mu bena Yuda aba bakadi bikale bajikija bualu ebu diambedi, nunku kula bualu bua malu akadi ne kupopedibua kua ku mutshi mutshiamakane lukita ne dibika biakadi bilejibue mu mafesto abo. Bakadi ne difesto dia mbingu diakadi mu matuku asambombo a Sivan, diakadi dia tshikondo tshiakadi benza kunyima kua Pasaka, biakadi bifidibue diambedi ne mikenji kulua, tshiakadi mu Pentekoste. Pentekoste ne bidi bikale kufidibua kua mikenji ne kupueka kua nyuma muimpe ne kutangalaka kua lumu luimpe mu buloba bujima biakadi mu difesto diabu edi dia Pentekonte. Nunku bakadi ne difesto dikuabu, mafesto makuabu avua asatu. Nunku mu dituku dia kundi dia Tishri, dituku dia mpungi, bakula bualu bua tshilumbuluidi, dipingana dia Kilisto dibidi, bela mpungi ne bikale baleja bua ne bualu bunene ne budi ne tshia kuenzeka ne mpungi uvua udila diambedi ne bobu kutuadija kulumbuluisha ne mbua kuamba ne kulua kua Yezu Kilisto kua kulua bua kuamba ne tshikondo tshia dilumbuluisha diandi dia kulua bakadi dituku dia kumusha kua mibi mu matuku dikumi a Tishri biakadi diambedi ne bobu kulumbuluisha. Yehowa Nzambi udi muikale ulumbuluisha bualu bua paluaye. Udi ulua anu ne difutu diende patupu. Nunku bikala udi ulua ne difutu diende, bushuwa yeye udi ulua bua kulua kulumbuluisha, bualu bua kulumbuluisha kudi kuenzeka mu tshikondo kampanda. Bivua bikale tshikondo tshia kujula kua mibi ne bivua bikale bileja bua ne, muakuidi munene wakadi muaba mutambe tshijila ne wakadi upatuka bua balua ne mibi yonso bateka bianza pa mutu pa mbuji, nenku baya ne mbuji eu mu tshipela. Yeye mbuji eu uvua utuala mibi ya bantu bonso, ne yeye uvua bu mupinganyi wakadi wangata muaba wabu, ne bika bela mibi yabu yonso, mibi yonso yakadi ijuka mu ntempelo, ne bobu bakadi balua bakane kabayi bashala ne bubi nansha. Difesto dia ndekelu diakadi dia uh, tshitendelelu dia bitandatanda mu matuku 15 a Tishri, bakadi ntendelelu wabo wa ntendelelu anyi kupingana kua ku nzubu nku mu mafesto abu onso nudi ne miyuki yonso eyi ya kulua kufika mu mubidi wa muntu badi bikale bua kulengeshibua kua tshitendelelu tshia pa buloba ne tshia mu diulu. Muakuidi munene wakadi ubuela mu muaba mutambe tshijila uya ne mashi ne udi uya kuenza mudimu muaba mutambe tshijila, ne yeye uvua ujudisha mibi bua tshitendelelu tshijima, ne yeye wakadi ulengesha tshitendelelu. Mu dituku dia kujuka kua mibi kuakadi dituku dia tshilumbuluidi, dituku dia kulumbuluisha diakalua. Nunku muakuidi munene wakadi wangata mashi ne yeye uya mu muaba mutambe tshijila ne muikale wamiamina nunku bua kujudisha mibi yonso yakadi mu tshitendelelu nansha mibi ya bantu. Nunku bualu bua mikenji ya tshilumbuluidi mu Yakobo umue 20, kadi udi utangila tangila mikenji miakane tshishiki ya budishikami ne udi ushalamu kayi muikale mumvu udi upua muoyo, kadi muikale muenji wa mudimu udi, we, udi uwenza muntu eu neikale ndisanka mu kuenza kuandi. Mu Yakobo ibidi kudi 12, nuikale nuamba ne nuikale nuenza bu bantu badi bamba kulumbuluishibua kudi mukenji wa budishikaminyi. Ebi mbintu biakane, mukenji wa budikadidi anyi wa budishikaminyi eu udi wenza bua tuikale badishikaminyi, kawena mukenji wa bujitu nansha. Bantu bonso bo bikala bo balama mikenji ya buloba ebi, bulelela tuakadi kuikala ne budishikaminyi. Bidi bikale bimvuika bushuwa bua ne ditalala diakadi dikala buakane buebe buakadi kuikala mudi mayi manene. Mu Yona ku mudilu isatu kudi inayi, muntu yonso udi wenza bubi udi ushipa mikenji kabidi, bualu bua bubi budi kushipa kua mikenji. Bubi mbobu abu, bubi kushipa kua mikenji. Bikala wewe udi mu dipetangana utumikila ne wenze bimpe, nku badi bamba ne, kadi kudi kakuyi mikenji kakuena kushipa kua mikenji. Lomo inayi kudi 15 badi bamba ne, mikenji ya kuikala kudiambedi, nunku mikenji yakadi kudiambedi, bualu bua difutu dia bubi ndufu. Lomo isambombo 23. Nku eu mvense muipi mukese udi ulonda pashishe udi wamba munyi? Tutale mpindieu bimpe. Bushuwa, dipa dia luse dia Nzambi didi muoyo wa tshiendelele. Nunku mu buakane buandi, nunku lumu luimpe ndolu alu. Bualu bua difutu dia bubi ndufu, kadi dipa dia luse dia Nzambi didi muoyo wa tshiendelele mu Yesu Kilisto. Netuambe tshinganyi? Difutu didi bua ea malu autu wewe muikale wenza. Bikala wewe udi ushipa mikenji ya Nzambi, difutu didi tshinganyi? Didi dikala lufu. Nunku difutu edi didi patudi tulonda didi dipeteka difutu dimpe mu luse ngasa wa Nzambi. Tuetu bonso buetu tuakupeta muoyo mu ngasa. Nunku mbimpe bua tuetu tulekele meyi aa anyi? Kadi malu mabi enu akadi alua pankatshi penu ne Nzambi wenu, ne mibi yenu yakadisokoka mpala wandi kunudi, ne yeye kena unumvua. Bualu bua difutu dia bubi ndufu, kadi dipa dia luse dia Nzambi muoyo wa tshiendelele mu Kilisto Yesu Mukalenge wetu. Etshi mvense mujima, lumu luimpe lua tshiendelele. Bubi Bubi budi buikale bushipa butuala lufu, kadi muoyo udi usangibua mu Yesu Kilisto, ne wewe witabuja muoyo mu Yesu Kilisto ulekele bubi. Ne ebi bidi bisangibua mu mukanda wa Nzambi. Yesu Kilisto udi wamba tshinganyi? Wakadi muikale muende masandi. Biakane yeye udi umuambila nunku, udi wamba ne, Yaku kuenza kabidi bualu bubi. Bakubanji badi kudi kunyi? Yeye udi wamba ne, Mukalenge, kabenaku. Yesu udi wamba ne, Meme kabidi ntshiena kupisha. Etshi tshidi ngasa. Yaku kuenji kabidi bualu bubi, tshiena nkubanda. Etshi tshidi kutumikila. Nunku etshi ki lumu luimpe lua tshiendelele. Nenku bena pa buloba bakudimuna lumu luimpe lua tshiendelele, bakujula lumu luimpe lua tshiendelele, bakujula bintu maboko ne bidimba bionso bakusumbula. Bualu bua bubi kabuena bunukokesha, bua kanuena muinshi mua mikenji, nudi muinshi mua ngasa. Tuenze tshinyi? Tuenze malu mabi bualu bua katuena muinshi mua mikenji ne bua tudi muinshi mua ngasa anyi? Nansha kakese. Mu Lomo isambombo 14 15 tuetu netulekele mikenji bualu bua tudi muinshi mua ngasa anyi? Nansha kakese. Bualu bua tudi muinshi mua ngasa anyi? Nansha kakese. Meyi aa mapatuke mukana mua batendeledi ba mu kalisme angakanubadila, badi bamba ne, Nuenu nupete nyuma muimpe binuikala batumikile mikenji yandi. Mayisha mabi akayishabi lumu luimpe ludi tudi bamanye ne meyi onso adi mikenji yamba idi yambila bantu muinshi mua mikenji bua bua kubuikila mulomo isatu kudi 20 babanga ne bualu bua kakuena muntu abingishibua ku mesu kuandi bua kuenza kua mikenji, kadi mbua ndi ne Mukelenge mbundi nsungidibua kudi tshia mpandisha meme. Mukelenge udi ungambila tshinganyi bidi bimpe bua meme ngenze tshidi disua dia Nzambi ne ndi ne tshia kulonda. Nunku tudi tuvuija mikenji ne ya tshianana bua ditabuja anyi? Nansha kakese, tudi tujadika mikenji. Mulombo isatu kudi 31 tuetu tudi benji ba mikenji, kadi katuena tusungidibua nansha. Nunku idi nunku mikenji idi ya tshijila ne mike, mukenji au udi wa tshijila ne udi muakane ne udi muimpe. Nunku tuetu ne tshia kutumikila kudi ngumu inayi Matayo, Mako, Luka, Yone, bunayi buabu badi bapingana pa bualu bumue. Bushuwa nutu nuamba ne batu batu basakidila tumalu pa tukuabu. Matayo udi wamba ne Kilisto Mukalenge, Mako udi wamba ne Kilisto muena mudimu, Luka udi wamba ne Kilisto muntu. Nunku Yone uleja ne Kilisto Nzambi anyi mufume kudi Nzambi. Bionso ebi bidi anu mu muntu umue. Ne tuetu basue kutangila lumu elu luimpe lua tshiendelele, bimpe bua tuetu tuteke mikenji ne ngasa pa mutu ne tuetu tukuatshile Mukalenge Yesu Kilisto bu Mukalenge wetu, tuetu tulue bamukuatshidi ba mudimu, bualu bua yeye ngwakulua Mukalenge wetu udi wabanyangana nende matekete etu ne tumuitabuje mu mudi Nzambi. Kakuena bualu bukuabu nansha, katuena mua kumupuekesha. Tumuzangike. Mu mikanda itanu mu Genese badi bamba kukuluka ne kusungila ne dipikula, ne badi bikale bakula bualu bua Kilisto muikale tshitendelelu tshietu ne yeye udi utulombola ne dikunji dia kapia. Mu Lewitiki badi bamba ne yeye Kilisto udi mulambu, mu Nomba Kilisto mulombodi wetu, Dutelenome badi bamba ne Kilisto difutu dietu. Nunku badi bamba ne mukanda wa Nzambi udi wamba bua Kilisto ke lumu luimpe lua tshiendelele. Ne nudi bamanye ne bena pa buloba mbajimije bua tshia mushinga mukole anyi? Kudi bantu ba bungi badi bamba ne tutu anu bualu ndipungila dipiadipia. Kadi mbua tshinganyi nuenu kushadila anu ku malu amue? Nunku panudi basue nusumbule mukanda wa Nzambi, bualu bua dipungila dikulukulu ne dipiadipia bionso bidi bikale bakula bualu bua Yesu Kilisto. Kanuedianganyi meji ne nakuluila bua kushipa mikenji ya Mose ne meyi a baprofete, tshiakuluila bua kubishipa bulelela ndi muluile bua kubishikisha. Bulelela ndi nuambila ne, too ne pajimina diulu ne buloba, kaleta kamue kakese ka mikenji ya Mose kakena kajimina to ne katoba kamue kakese too ne pajika malu a onso. Mu Matayi 5 18 kudi 11. Lumu luimpe lua tshiendelele mbimpe bua lolo lutangalake luyishibue pa buloba bujima ne bushuwa kudi kuikale bobajule mukenji umue kambimpe nansha. Badi bamba mu mukanda wa Yona kumudilu kudi tandi kumana mutete bamba ne badi bamba ne badi bamba mu mukanda wa nsangilu wamba ne malu onso kudi kukumbaja. Badi bamba nunku kujimina kua diulu ne buloba mbualu bukese, kadi kupona kua katoba kamue ka mikenji ya Mose mbualu bunene. Kudi meyi a Nzambi kakuena bujitu nansha. Nunku tuetu ne tshia kutumikila mu bualu ebu, bualu bua kayena itunemena bujitu. Mu Ebelo Babamba ne tuvuluke itanu ku tshitema, bamba ne tulonde mu ngasa wa Nzambi bua bonso tutumikile, tuikale ne tshia kumutumikila mikenji yandi. Bikala kutumikila kakuenaku, tuetu netuikale bantu ba tshianana. Nunku mikenji ya Nzambi yakajuka yakajimina anyi? Badi bikale bayamba mushindu kayi? Badi bikale bayamba ne wewe kukuidi nzambi mikuabu nansha. Nunku mu Matayo, nunku mu bambe ne mikenji yonso dikumi, uvuluke kuikadi ne nzambi mikuabu ne popamue, kutedi dia nzambi tshiteletele, uvuluke dituku dia nsabatu. Nunku mu Mako ibidi makumi abidi muanda mutekete bamane nsabatu, muana wa mukalenge udi mukalenge wa dituku dia nsabatu. Nunku kushipi muntu, unemeke tatuebe ne mamuebe. Nunku kushipi muntu, kuendi masandi. Nunku mu mikanda eyi yonso ne badi bikale bakula bualu bua kua tuakuambi lumu lubi anyi kushiminyina mukuebe ne mu Lomo muanda mutekete muanda mutekete badi bamba ne kukumi mutshima. Mikenji yonso idi mikale miamba mu dipungila dipiadipia muomumue kabidi. Tudi mua kuamba munyi bua tshitendelelu tshidi tshikale tshitendelelu tshivua munkatshi mua bantu? Muambe ne Yesu Kilisto uvua munkatshi mua bantu, en lumu luimpe lua tshiendelele, Muana wa mukoko wa Nzambi udi muikale ujula mibi ya ba pa buloba. Nunku bavua balua nende kudi muakuidi munene, ne yeye wakafua pa muaba wa muenzefi yonso, muena Yuda yonso wakadi usungidibua ku mashi a Muana wa Mukoko. Etshi tshitshikala ne bualu bua kuamba ne bakadi muinshi mua mikenji, tuetu muinshi mua ngasa to. Kadi mbua tshinganyi bobo balue ne muana wa mukoko bua kumushipa? Bualu bua bobo kabidi bakadi muinshi mua ngasa. Monayi muana wa mukoko wa Nzambi udi umusha mibi ya ba pa buloba. Nunku badi bamba ne, bana banyi bakese, ndi nufundila malu aa bua nuenu kanuenji bibi. Bienza muntu mukuabu bibi, tudi ne muakuidi kudi Tatu, Yezu Kilisto udi muakane. Mu Yone wa kumudilu chapitre muibidi verse wa kumudilu. Bushuwa, meme mvua ngakula ne muena muzulumanyi, yeye wakangambila ne, nuenu bena Kilisto nudi ne nsombelu wa mubi. Nunku nuenza malu nuenza bubi ulua kupingana wamba ne umfue luse ulua kabidi kuenza bibi bitambe tuetu katuena mua kuenza nunku nansha ngakuamba ne eyowa bushuwa wakuamba bimpe meme ndi ne bundu bua bungi bualu bua tshidi wamba tshidi bulelela nunku etshi mbuena kilisto bua bundu bualu bua kilisto wakuenza bubi bua tuetu tungunuke kuenza kua bubi anyi tshiena ngitabuja nanku to Buena Kilisto bulelela budi buikala ne kuitabuja mulambu wa Yezu Kilisto ne tshidiyi muikale utulomba bua ne yeye atupikule ku bubi buonso. Bushuwa, tuetu tuimane ne tumanye bua ne tuakujimina, tumanye mibi yetu ne tusombe pabuipi ne mutuakuidi. Nunku etshi ke ditekemena ditudi nadi. Ke bua tshinganyi tuetu tudi bena disanka bualu bua mulumbuluishi munene wa buloba bujima ki mutuakuidi kabidi. Elayi meji bimpe bua bualu bua disanka mudi bobu ebu. Walua kutulumbuluisha ke yeye udi utuakuila kabidi. Nunku yeye udi ulumbuluisha mane wakakuluka bua bualu ebu mane kulumbuluisha lokuamba ne kadi meme nkavua mane kufuta eh, dibanza edi. Ebu mbualu bua disanka dinene. Bushuwa wewe newele tuasakidila tuasakidila bualu bua wewe mbimpe bua wewe usakidile Nzambi bualu bua lekele malu avua wenza diambedi a mabi ne bualu bua bikala wewe bakukusulula kukulekelela mu buloko bua malu mabi avua muenze bushuwa mbimpe bua ne wewe witabuje katataka ne bua katataka meme ntshiena mpingana kabidi mu bubi to. Bantu ba bungi batu benza nunku. Nebikale bimpe ne bua wewe wambe ne, meme ngakupeta budikadidi bua ntshinji kabidi malu mabi. Newenze tshinganyi bua bualu ebu ibidi? Bualu ebu bulelela bua kulonda. Nu, yeye wakatapibua, bakamutapa mputa bua mibi yetu, bakamukuma bua malu mabi etu. Dikenga didi divuija ditalala dietu diakadi pambidi pandi, ne tuakukoleshibua ku mibundabunda yandi. Bituatonda mibi yetu, yeye udi wa kueyemenyibua ne udi ne buakane bua kubuikila mibi yetu ne bua kutulengeja ku malu mabi onso. Mu Yone wa kumudilu chapitre wa kumudilu mvese wa tshitema. Dinga dituku pamvua ngakula ne muana mudimu mukuabu wa Nzambi uvua wamba ne, nuenu nudi basomba ne mikenji, tuetu tuakayilekelela. Meme ngakamba ne, wakuamba bimpe. Bushuwa udi witabuja bua meme mpatuke ne mukajebe dilolo dia lelu anyi? Bivua lutatu bualu bua mukajanyi uvua muaba biakatatshisha pangakamba bualu abu. Kadi bushuwa, tshia bushuwa ntshia ne, Yehowa wakungambila ne, Too. To, bushuwa, meme ngakuamba ne, wakuamba bimpe. Kadi meme mushipe muntu munkatshi muenu, nengikale muenze bibi anyi muenze bibi, anyi bingikala meme mukunyenge mashinyi ebe, bushuwa ngakabala mikenji dikumi anyi muaba utudi awu. Ntshinganyi tshidi tshikale muaba eu? Tshidi tshilumbu lutatu nsabatu. Tshitema tshidi bitabuje badi bikale basakidila bionso ebi bua kushimisha mukenji umue. Nunku bituatonda mibi yetu, yeye udi muakane bua kutubuikidila mibi yetu ne kutufuila luse. Etshi ke tshiena-bualu tshinene kudi muanjelu wa kumudilu. Tudi tshikondo tshia kulumbuluisha ne etshi lumu luimpe lua tshiendelele lutu kaluyi mua kusokomikibua. Bantu badi tudi ne tshia kulutuala miaba yonso, kadi bantu Tuetu tudi ne tshia kupingana ku lumu elu luimpe lua bulelela ne kuitabuja yeye wakafuka diulu ne buloba ne mayi manene ne mishimi ya mayi. Ke tshitudi ne tshia kuenza ntshiotshi atshi. Etshi ntshiakamba muanjelu wa kumudilu. Bushuwa, muanjelu muibidi udi ulua biende wakula. Muanjelu muibidi lumu luende ludi luikalangane lulukuatshisha bowa, bualu bua patuakutangila bua ne wewe mulekele lumu lua muanjelu wa kumudilu, wewe ukadi mulekelele butoke, bikala kulekela muinda anyi butoke newikale kudi kunyi? Wewe neikale mu midima. Bushuwa muanjelu muibidi udi wamba munyi? Bamba ne, Nakatangila muanjelo mukuabu muibidi wakalua wamba ne, Babulona munene wakupukapuka, nunku udi unuisha ba bisamba bionso mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Nunku buakabuluibua 14 kudi muanda mukulu lumu ludi luwule tente ne makanda ke lutu tukengela bua tuetu lutangalaje buloba bujima lolu alu. Nunku tshialua kulonda ntshinganyi binkala ngakula pa buloba ngakuambila bantu nunku bamba mbambila ne Babulona wakupuka dishilangana didi diluila kudi kunyi? Bualu bua kabiela kuikala bimpe wewe kuambila bantu bua ne tangila diambedi wewe kubambila wamba ne bulelela bikala bantu kabemba ne Babulona mimpe lumu kaluya dia kuikala ne mushinga nansha. Mbimpe bua kupingana mu Babulona wa kale bua kumvuija Babulona mupiamupia. Babulona wa kale wakadi ntendelelu uvua muikale ukoka bantu bia bungi bikole bena mu Isalele, ne bobo bakalua kusungula ntendelelu au ne misangu tshitema mu misangu mu ntendelelu wabu. Bobo bakadi bapingana mu Babulona bua tshinganyi? Bualu bua biakadi bimpe bua kuikala mu nshila webe nkayebe bua kuya kudi Nzambi, kuyi musue kulonda mikenji ya Nzambi. Mvinyo wa Babulona udi muikale anu tshinganyi? Mayisha a mafi mu ngumu misungula mu mpimbu muibidi dibeji dia 34 kudi muibidi bidi mvinyo wa Babulona nkubandishibua kua mafi a Satana pa mutu pa bulelela bua Yehowa Nzambi mu dituku diende dia tshijila diakadiye mujidile pa malu kuyisha malu a ne musuka kawena ufua ne mayisha male balenduki ne kujima kua bulelela kukudimuna kua ekeleziya mu Babulona, bakalenge, bangenda, balombodi, bena ntendelelu, balongeshi bonso bakulua muaba umue. Nunku balombodi ba pa buloba badi bikale balonda ntendelelu eu. Buakabuluibua 16, 13, 14 Ne nakatangila nyuma ya bukoya isatu yakadi bu biula ipatuka mukana mua dragon ne mua nyama wa luonji ne mua muprofete wa mashimi Bualu bua idi nyuma ya bademon ne idi yenza bimanyinu, idi iya kudi bakalenge ba pa buloba bonso bua kubasangisha ku mvita ya dituku dinene dia Nzambi wa Bukole Buonso. Bushuwa, ebu bualu budi buakane. Tuetu batangile bualu bua ntendelelu eu wa Babulona udi muikale mu bitupa binene bisatu, badi bikale baludikibue kudi nyuma isatu ya makoya bia biula. Ebi bikale tshimu tshia ku mputa ntatu yakatumabu mu Ejipitu, ne apa badi ntatu eyi idi mikale mipatukile biula bipatuka mukana mua nyama mua dragon ne mua muprofete wa dishima. Etshi ki nyuma ya, ya bademo idi mikale yenza malu. Eku nkutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu mu Buakabuluibua 14, 12. Lumu luibidi ludi luikala ne mushindu kayi? Ne mukaji eu wa Babulona udi bonso bakukuilangane. Badi bamba ne, Babulona wa musokoka udi ne bitupa bisatu. Badi bakula bualu bua dragon, nyama ne muprofete wa mashimi, ne netubiakule mu mayisha aa. Ebi bidi bikala ne mutaku wa tshiula, tshiula tshia mutaku tshitu tshisanganyibua mu Japon, ne momo mudi bikale batendelela nzambi wabo udi muikale tatu, mamu ne muana, ne bu mudi Isis, Osiris ne Sete ne bakuabo badi bikale batendelela tshiula etshi. Nunku bikale batendela mu ntendelelu wabo, bidi ntendelelu utu bangatshile mu Babulona. Nunku etshi tshia mitaku, tshiula tshia mitaku, badi bikale baleja malu aa bantu ba bungi. Dragon udi muikala ne nganyi? Dragon mu mukanda wa Nzambi udi muikala ne Satana, nyoka eu wa kale. Nunku malu onso adi mikale akula bualu bua malu a nyuma, miaba idi demona mikale inyangakaja bantu, badi bikale batendelela dragon. Nunku emu munkatshi emu mudi mua kuikala malu a tshianda buloji. Nunku nebikale bikala ntendelelu yamba ne, mbimpe bua tuetu tuenze mudimu bu mudi ntendelelu wa mu ditunga dia Angleterre, nunku nebikale babueje buloji mu ntendelelu. Ebi bidi kubueja bantu mu ntendelelu wa Babulona kulua nende munda mua ekeleziya. Bobo badi bikale bena majimbu bilumbu mu mu malu a bena ku Lomo mbanganyi? Mba mumpele ababa bepiskopo badi bikale balombola malu mu ntendelelu eu mupiamupia. Nunku netuambe tshinganyi bua mu mukanda eu wa buiminyi wa nkindi yabu eu? Nunku badi bikale bamba nunku eu bushuwa mu mushindu eu Robert Schuller yeye wakamba ne bimpe bua wewe udibandishi kubandishi Nzambi to. Nunku yeye wamba ne abande Nzambi apueke. Nunku kudi bualu budi busokome mpindieu. Bushuwa, bualu bua bulelela ne dishima bidi bikale wewe kuyi mutume ntema bienze bifuanangana. Udi mumanye bua ne wewe mulekele kusangika Kilisto, udi muikale uditumbisha wewe nkayebe anyi? Bushuwa bidi bikale bituala dikemesha. Nunku mu bualu ebu mbulelela, mona nudi bikale ne ntendelelu ya pa buloba apa, ukumanya bua ne wewe udi muanende, wewe udi muanende mulume nansha mukaji wa wa tshiendelele udi kulu. Muana wa mukalenge utu wasomba pamue ne mukalenge mu nkuasa wandi wa butumbi. Bikala ki ntshilumbu etshi mbunga bualu, mbimpe bua wewe uyile mua kudipuekesha bua umone mua kufika. Tangilayi kunoko, tudi bikale tubuela mu bualu bukuabo. Netuambe tshinganyi bua malu aa kudi mukaji eu JZ Knight? Yeye udi muikale ne Nzambi wamba ne, wewe udi Nzambi, puaku Yezu muoyo. Yeye muntu bu mudi bantu bakuabu mu ntendelelu mikuabo eu mu, eu muvua mudizangike bu Nzambi bua ne bamukukuile, ne tudi bikalangane ne bakalenge ba bungi bu mudi eu mu ntendelelu ya pa buloba ayi, badi bikalangane badi bikale balua muaba umue ne ndongamu ya matunga masanga a buloba bujima bua kuenza ntendelelu umue. Bualu bua tshitunyi tshia kumanya bua ne yeye Nzambi umue eu ngudi kunyima kuabo bonso. Nunku meme ndi ne tshilumbu mu bualu ebu. Mmushindu kayi ungamanya Nzambi udi muikale udizangika bikala ntshiena meme tshimumanye Nzambi udi ne kudipuekesha munda muandi? Bushuwa bubidi buabu kabena bafuanangane nansha, kadi bubidi buabu badi bikale basangila muaba umue mu ntendelelu. Munku mu Bhagwan Shree badi bikale bamukukuila bu mudi muntu bamus nunku bobo mbaleje kudipuekesha anyi? Badi bikale bakujula buntu buebe, nunku muakamba bena masanshi a Maitreya. Badi bikale bamba mu masanshi a ne Harry Potter yeye udi muikale wa kulonda bana betu mbenza malu mudi yeye aya malu a buloji. Nunku bushuwa bena ntendelelu bakubueja mupongo mu malu abu mu malu adi bikale enza. Bushuwa padi bikale balekela malu mikale enzeka. Kudi bantu ba bungi munda mua ekeleziya badi bikale benza malu a tshianana padi bikale bamona malu aa. Yehowa Nzambi wakulekela malu abu anyanguke bikole bikole ne kumona mushindu kayi wa kulua ntendelelu. Ntendelelu wa kunyanguka mu kulekela kua mayisha a dragon munda muabu. Netuambe tshinganyi bua misuka ya bana betu ba bakaji aba, bana ba Fox, badi bikale bamba ne biakatuadija ne mutoyi bu mudi bingoma bidila bidila, nunku biakatuadija kuzakesha mubidi mujima biakadi ntendelelu wa bademona. Bushuwa tuetu tuakamona bobo bakapatula ba ntendelelu ya buena Kilisto ne bukebikebi matuku aa bakadi bepiskopo banene Westcott ne bakuabo bobo bonso buabo bakatuadija kufundulula mukanda Nzambi buetu tuetu bonso. Bobo bakadi mu malu abo a nyuma ne bakadi bayukila ne nyuma. Etshi tshidi malu a nyuma akubueja mu ekeleziya. Badi bamba ne, Nyoka wakambila mukaji ne, Kanuena nufua bulelela. Mu Genesis tuku dinayi. Bushuwa, mushindu wa mu mfundilu ya bungi ya mukanda wa Nzambi bana ne Satana wakadi wamba bulelela wa tshiendelele wakadi ushipa mu mukanda wa bua Sprague mu malu a bua nyuma. Nunku badi bikale bamba malu aa badi mukenji munene mu malu a nyuma udi wa ne muntu udi ulua kupingana mu mubidi wende ne bikondo bionso udi bikale bimvuka ne tudi mua kumvua malu onso a kudi bantu bakafua kale bifunda kudi Arthur Hill mu malu a miyuki ya nyuma mu malu a ntaku abu mu mabejibeji adi mafunda mukanda Nzambi udi wamba ne Paul mufue wakumana kufua kakuena ditekemena diebe ditekemena anu palua Kilisto bua kubika malu a mu nyuma udi bafu batu bayukila mu nkita bamane kamutu nansha mufu nansha umue to ndi ne ndute ndi ne mpata bua kuamba ne kakutu muntu utu muanji kufua to bualu bua meme ntuyukila nabu bikondo bionso bushuwa bakelenge ba bukelenge matuku a onso badi bikale bamba bela mpata bikale bakula na Prince Charles wakula ne bantu bakafua bakafua bikondo bia kale bia bungi ne yeye udi mulombodi wa ditunga dia Angleterre malu a nyuma akubuela munda mua ekeleziya bushuwa ebi mbintu bia nyuma munda mua nunku malu a ntungu wa kumpala wa kafundabu ka mu tshibejibeji malu a nyuma adi mikale aleja buowa bua bafu bidi bikale ne tshibi tshia kubuela mu malu a nyuma bua bidi bileja bua ne bubi budi buikale dishintuluka dia kuikalangana meyi a mu nyuma wabu adi mikale diyi dia Nzambi bua bafu bua kuamba ne lufu kalutuku nansha nku bua kuleja bua ne kakutu bafu badi baluisha Nzambi wa mafi bua kuamba ne musuka wonso udi uya kumpala nunku badi bikale baleja ne butumbi buende nunku Nzambi muaba udi wa dinanga ne dinanga didi Nzambi Nzambi udi dinanga bushuwa bantu pa buloba badi bikale ne dishima munda mua dishima ndi ne lumu luimpe bua bualu ebu bua kuamba ne mu bia kufunda ba John babamba ne yeye ukatu mufu kadi utu wakula ne bantu badi bikale mu malu a nyuma ne udi muikale ne mukalenge ku luseke lukuabu ne kudi bantu ba bungi pa buloba apa pa kulonda malu a maisha a nyuma babamba ne badi pa mutu pa Yesu Kilisto. Hitler Adolf imue misangu udi muikale mutambe Yesu Kilisto bualu bua yeye wakamanya malu a bungi pa buloba apa. Tuetu tudi mua kuitabuja malu a mafi nunku anyi? A malu a bundu a bademona adi mikale atangalaka mu ntendelelu yonso pa buloba apa, matendelelu ntendelelu yonso pa buloba apa bua ne kakuena lufu. Alice A. Bailey udi muikale wamba bua ne uvua muikale uyakula ne Djwal Kul uyukila nende udi wamba ne bu bobu bafue bafu kadi yeye uvua wakula ne Kul mushindu kayi? Kul si Satana. Aba badi bakula bua intelenet wa bena diabolo anyi bantu ba Satana. Muntu eu udi muikale ne dina diende Antoine, yeye udi muikale ne mayisha mimpe, kadi ntendelelu wa diabolo ne bobu badi bikale bitabuja mudi ntendelelu wa buloba apa ne kudi ntendelelu yonso pa buloba apa bidi bikale mu bobumue ne bushuwa badi bikale baleja malu a bua ne ntendelelu wa kuya mu buloba. Tangilayi, eu muena mu malu a diabolo wakimba misambu, ntshiena mumanye mishindu kayi bungi bua bantu bakapitshishaye. Nunku tangilayi malu a Satana makuabu aa wa bena Satana, mukanda wa Nzambi wa bena diabolo wabu udi wamba nunku. Luamba nunku, Lavey udi wamba ne, Satana wakuleja bua kufuilibua kua luse, Satana wakuleja bilota mu malu a, wakuleja lungenyi mu dishima diebe, wakuleja buakane ne buimpe ne kudi bantu bonso badi bateka dinanga kudi dia kujimina. Nuenu kanuena bamanye bualu ebu anyi? Bukalenge bua buabu mbuenzeke ne bantu bu mudi bobu aba babamba ne, Yayi nukebe bonso batshibuke ne badi ne mu njila bakengi, nulue nabu. Mushindu kayi utu ne tshia kubalekelela? Katuena ne tshia kubalekelela nansha. Tuetu tulue nabu bualu bua bobo mbadi bakumbana bua bukalenge bua mu diulu. Lekelayi bua ne Satana udi muikale useka butekete buetu ne mubidi wetu wa butekete, ne yeye katu muanji kumona malu nansha. Bushuwa, naamone dishintuluka, naamone malu adi Nzambi wetu mutulongoluele. Nunku netutangile Satana udi muikale uleja malu akadi uleja bujitu udi muikale uleja bukalenge buende pa malu a mikishi, uleja muntu mupatula bu nyama ne muikale uleja bobo batu bikale benda ne makasa anayi. Nunku badi bikale ne meji a bungi, bikale bakudimuna bamba ne, tuetu kadi betu balu Nzambi. Satana udi muikale uleja malu onso a bubi patoke, ne bionso ebi bidi bikale bileja bua ne, mu ngenyi yetu Satana mmubueje malu a bungi a kulama atu ekeleziya kayi muanji kuangata nansha, bu mudi mu bikondo ebi bionso. Yeye Antoine Lavey udi mufunde bualu ebu ne panudi nubala bidi bikale bibuela mu ntendelelu lelu eu, bidi bikale bikemesha ne bidi bikale bikemesha. Tangilayi disu ditumona malu onso dia Lushifele Ne nuenu bikale bia mushinga apa, nenumone akakese kadi ku luseke eku, bionso mbimanyinu bia Lushifele. Ke malu onso adi mikale amueneka bikuma bikuma bikuma, nunku bushuwa bidi ne mushinga wa bungi. Ntendelelu wa malu a nyuma udi muikalangane malu onso adi matangile midimu ya diabolo bidi bilua kumueneka bu malu a ntendelelu. Nunku bimueneka bu malu a diabolo mu bushuwa imue misangu. Bionso ebi bidi bibuele mu ntendelelu wa bena Babulona. Netuambe tshinganyi bua nyama? Nyama udi ekeleziya wa bena Katolike mudi Mukanda wa Nzambi uyisha. Malu onso adi mamueneke mu ekeleziya eu malu a nyama. Nunku udi muikale ne tshimanyinu tshia Olisa, nenku udi muikale ntendelelu yonso neyilombodibue kudiye, udi bionso bua bantu bonso, ne apa udi mu bena Muzulmanyi, kuaka udi mu bena Hindu, ne badi bamba ne Kilisto ukatu mufue kena mua kuyukila netu nansha. Nunku mubidi wa Kilisto apa udi baleja ne Nzambi, badi bateka diampa bamba ne ye ke Nzambi udi mua kubasungila, kena mua kubasungila to. Meme ngakasua kuyila kuakula nabu bualu ebu, ye katumvua to ne katuandamuna to. Malia yeye wakapingana ebi mbimanyishilu bia mu papa kuikale dalagon kuaka bika bileja malu a Nzambi wabu nyoka nyoka eu wa bunzambi ne bidi bikale bileja bukalenge bua nyama bua kabuli badi ne isatu kudi inayi badi bamba ne ne bakakukuila ne dragon bualu bua yeye wakapesha nyama wa luonji bukokeshi buandi ne bakakukuila nyama wa luonji bamba ne udi bu nyama wa luonji nganyi udi mua kuluangana nandi nganyi Nunku bituamona bua ne Lomo udi mulombodi wa eh, ntendelelu mu malu a nyuma, tutuitabuja bukalenge bua Babulona tubenga bua Yesu Kilisto. Tutale mpindie bualu butu ba Jesuite bamba ne badi bikale bakeba butumbi bunene bua Nzambi. Kadi nuenu bamone malu munkatshi amu nenumone badi bakeba bukalenge bua bobu kuikala pamutu pa buloba bujima. Mbalulishi ba mushinga kumpala kua Papa bamba ne bobu kabayiku Yezu kenaku to bualu bua ntendelelu wa bena Katolike bakuluisha bantu babazangike ne bujitu ne bobo badi bikale batuala ntatu yonso ne badi bikale ne dina dimue bobo badi balombola buloba bujima bua kuamba ne bikondo bionso bidimu bionso bonso aba badi bikale ntatu yonso bobo badi bayilombola bobo badi bapatula malongolodi mapiamapia badi babikila basue bua bikale pa buloba apa ne basue bua ne bobo batulombole. Tutangile etshi. Nganyi udi muikale ne muprofete wa mashimi? Mu nakatangila nyama wa luonji mukuabo upatuka mu buloba, wakadi ne nsengu ibidi mifuane ya muana wa mukoko ne wakakula bu dragon. Nunku bivua ntendelelu mukuabo wa bena Kristo mu Buakabuluibua 13 kudi 11 badi bamba ne uvua ntendelelu wa bena Mishonyi mu matunga masanga a bena Amelika ne bakenza tshimfuanyikiji tshia nyama, bakalua bu mudi nyama muomumue. Ne bena Mishonyi aba bakadi balonda budikadidi lelu biakulua malu a majimbu a bilumbu. Tangilayi lupingu elu lua budikadidi, e malu a bena mupongo. Abe, ba, apa badi bikale bakula bualu bua dipetangana dia tshijila, baba bakula bualu bua tshimana tshia ditapuluka, badi bikale babiase pa malu a mafi. Talayi, monayi ntendelelu, nzubu ya Nzambi ya bena Mishonyi ba kuitabuja tshimanyishilu tshia nyama. Tangilayi mu Angletele, nzambi wabu, ekeleziya wabu wakulua mufuanangane bu wa nyama. Bionso ebi tuakabayila ne tuakamona kabidi mayisha abu onso ne mbingani bidi bikale bayisha mushindu kayi udi bitapuluke ne mukanda wa Nzambi. Biakamba eu ntshinganyi? Badi bikale bamba ne, badi bamba ne, patuamba ne, Tatu wetu udi mu diulu, eh, dina dietu, dina dietu. Badi bikale bamba ne, tujuke ku malu mabi tuye ku makane. Eu bikale ntendelelu ku kukumbana kuebe ku malu a pa buloba apa, bualu bua kabiena bikufikisha kudi Nzambi to. Ebi bidi bikala ne bubi ne bibikale mbimpe bua tubibikile mu dina diabi. Nunku Billy Graham udi muikale wamba munyi? Udi wamba ne, tuitabe mukanda wa Nzambi. Nunku tuetu bikale ku luseke lua papa nansha ku luseke lua papa to, udi muikale witabuja netuambe tshinganyi bua kunemeka kua ntendelelu eu? Pamuapa tuetu kuamba ne, meme ndi nseka ndi nunku, katuambi ne ndi ne, tuambe ne ndi, ndi. Kabiena nunku nansha. Babamba mu malu aa kudi bantu abo babamba ne tuetu kabidi tuakulua ba Nzambi, tuakulua ba Nzambi ne babafila makanda a bungi ku malu abu a bena mupongo. Newu udi muikale wamba beni udi wamba ne meme ndi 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 kuambi ne ndi ne ndi ne ndi ne kuambi nanku tuamba ne ndi ne yeye uvua bionso ne bivua ne tshia kuikala bua kashidi. Ebu ki mbuena Kilisto to. Ebi bibikale bumanyishi bua mafi, biprofete bia mafi bidi bikengela bua ne tuetu biele patoke. Nunku ntendelelu wa dalagon ne malu a onso ne nyama ne malu a dragon ne malu a muprofete wa mafi mbimpe bimueneke patoke ne mishindu idi bikalangane. Tutangile bualu bua Babulona udi muikale eu udi kayi umueneka nansha, wakupuka wakupuka. Muanjelu muisatu udi ulonda muikale, tudi mua kuamba mushindu kayi? Ntendelelu neitabuje malu aa anyi? Bushuwa kabadiakuitabuja to. Bantu bushuwa meme ndi ngela tuasakidila bua bualu ebu kudi Nzambi, bualu bua mayisha onso kaadi akuikala ne mushinga nansha. Tutangile lumu elu mu Buakabuluibua 14 kudi tshitema. Muanjelu mukuabu muisatu wakalonda wamba ne diyi dikole ne, Biakukuila muntu nyama wa luonji ne tshimfuanyikiji tshiandi, ne biangataye tshimanyishilu pambidi pa, pa mpala pandi anyi pa tshianza tshiandi, yeye kabidi neanue mvinyo wa tshiji tshia Nzambi wakalongolodibua kayi musangisha ne tshinga tshintu mu lupanza lua tshiji tshiandi, ne neakengeshibue ne mu kapia ne sufre kumpala kua banjelu ba tshijila ne kumpala kua Muana wa Mukoko. E, lumu kalutu luanji kupatuka mukana mua Nzambi to. Bushuwa ebu mbualu bua makanda a bungi. Ne tuakumona bualu ebu bikale bakula bualu bua tshimanyinu pa mpala ne pa tshianza, ne tuakula mu Buakabuluibua 13 munkavua mumane kuamba ne bivua bikale anu tshinganyi. Bionso ebi bidi bikale mvinyo eu kabiena mu tshikondo etshi kunyankibua mu bujima buetu to, munkatshi mua nukengeshibue bikole. Babamba ne nukengeshibue kumpala kua banjelo ba tshijila ne kumpala kua Muana wa Mukoko bidi bikale biumvuija tshinganyi? Badi baleja ne kudi mayisha abidi mu bualu ebu. Badi bamba ne kapia kabu muinshi wabu neikale butuku ne munya, bakengeshibua bobu bakakuatshila nyama mudimu. Badi bamba ne, Bidi bifuanangane ne eu wapeta tshimanyinu tshia dina dianyi. Bidi bisua kuamba tshinganyi? Kupia kua matuku onso netuyile bualu ebu, ne pashishe netuakule bua bualu ebu mu mu mukanda wa Buakabuluibua 20 muanda mukulu. Uvuluke dituku dia lumingu ujile, ukuate mudimu webe matuku asambombo, wenze mudimu webe bualu bua dituku dia muanda mutekete Yehowa Nzambi wakikisha mumane kuenza mudimu mu matuku a onso. Mu Exode badi bikale bamba ne, etshi tshikala ne tshimanyishilu bua ne yeye wakikisha dituku dia muanda mutekete, ne bidi bikale bileja tshinga tshi tshileja tshimanyishilu. Yehowa Nzambi udi ne tshitampi tshiandi, tshimanyinu tshiandi tshidi nsabatu. Mbimpe bua tuetu tutshimanye. Bidi bifunda mu mukanda wa Buakabuluibua 13 Akobe muana mu Deuteronome tshitema. Yehowa Nzambi wakampesha mabue au abidi akadi mafunda ne munu wa Nzambi, akadi mafunda meyi onso akanuambila Yehowa ku mukuna munkatshi mua kapia, bivua bifunda ne munu wandi. Bidi nsabatu ne bidi bifila makanda a bungi. Ne tuetu tudi basungidibue mu kuenza kua mikenji anyi? Nansha kakese. Tuetu tubileje patoke. Kadi bituikala katuyi ne kukukuila kua mikenji, kulonda kua mikenji eyi, tuetu tudiele lukonko bua ne tshilumbu ntshia ne, bikala katuena tulonda mikenji, katuena basungidibue. Tudi basungidibue ku ngasa, bualu bua ki nku mikenji to. Lukama pa lukama bidi bikale batu ngasa udi muikale utupandisha, utusungila. Bikala meme ndi ndama mikenji, ndi muikale ndonda tshinganyi mu bualu ebu, mu kulama kua mikenji? Meme ndi ngitabuja bukalenge bua mu diulu kuntamba meme nkayanyi, ne bikala meme ndi ndonda mikenji eyi, ndi ndonda bukalenge bua mu diulu, bukalenge ebu kuntamba meme nkayanyi, ne bingalonda biakane bu mudiye muambe, meme ndi mu bukalenge buandi mudibi. Nunku muakane undi ngitabuja udi Yesu Kilisto, ne kanuedianganyi meji ne meme ndi ngamba ne kuenza kua mikenji bua nushale bakane ne mikenji bua ne yisungila to. Bushuwa mu kuenza kua mikenji bikala wa kuenza udi muikale uleja buakane buebe mu kuitabuja kuebe, bualu bua wewe udi witabuja bukalenge buandi mu muoyo webe, ne udi muikale witabuja kuikala pamue nandi ne udi muikale wendakana bu mudi disua diandi, bualu bua udi muikale witabuja mu kabujima ka meji andi. Bushuwa, malu aa adi mikale umvuika anyi? Meme ntshiadia kuitabuja mikenji ya muntu, meme nengitabuje mikenji ya Nzambi, bualu bua meme ndi musue kuikala pabuipi nandi ne ndi musue buakane buandi mu ditabuja dianyi. Pa nunku lumu luimpe lua lumu lua tshia lua nyama luikale luteka ku luseke, meme ndonde mikenji bua kuyitumikila. Bushuwa, Mukalenge Mufuki, yeye wa bionso, wakufila mu Yepezekele 20 ku 12, Nakabapa matuku anyi a mbingu kabidi bua kuikalawu tshimanyishilu pankatshi panyi nabu, bua bobu bamanye ne, meme Yehowa ngudi ubajidila. Nunku buakane buebe nebufume kudi kunyi? Kudi yeye nkayandi. Ebi bidi bikala ne buakane buluila ku ditabuja. Muanjelu muisatu udi muikale wakula bualu bua kuitabuja. Nebimueneshibue bu mudi kusomba kuikala pabuipi ne mikenji bikala wewe wakayitabuja. Bushuwa, bionso bidi wikala wenza mu kulama kua mikenji, bikalaku bivua bimpe, bidi kuitabuja Bukalenge bua Nzambi ku diulu. Nunku, binuateleja matshu bimpe ku mikenji inakunuambila lelu, bua kus, bua kusua Yehowa Nzambi wenu ne kumuenzela mudimu ne mitshima yenu yonso ne muoyo wenu wonso, pashishe nentume mvula pa buloba buenu mu mitshima tshia mu tshikondo tshia tshidimu tshia mvula ne mvula ya mbedi ne mvula ya kunyima, nenumanye bua kupuola mamvua enu ne malu onso, nenudiundishe mashinde mu madimi enu. Ebi badi bikale bobo bamba ne dituku dia mpatukilu wa lumingu didi dikale tshimanyishi tshienu. Badi bamba ne ntendelelu wetu udi pa mutu pa mikenji. Badi bafunde mu mukanda wa bena Katolike mu mukanda wabu. Badi bikale bamba mu mukanda wabu bakuluisha mpatukilu wa lumingu dituku dia kuikisha ne bakushintula tshiakadi dia kuikisha dia kulua dikuabu diakadi dia tshianana dia kulua dia kuikisha. Etshi tshikale mudimu wa ekeleziya ne bikale tshilejelu tshia makanda abo. Nunku netuambe tshinganyi? Badi bikale bamba nunku. Bamba ne, Bingikala ndi ntumikila bukalenge ebu, meme ndi ndonda mikenji ya muntu, ne meme ndi nkale ngamba ne, ngakupeta buakane buanyi kudi ekeleziya. Ke tshindi nsua kuamba. Ntendelelu umue kena mua kunduisha wa tshijila, nansha dindi dingumba dindi nsanganyibua kadiena ne anu Yezu Kilisto udi mua kunsungila, ke udi unduisha wa tshijila, kakuena muntu mukuabu nansha. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Nukukuile anu dituku dia Nsabatu, nuvuluke dituku adi. Katolika kadi kamba ne, anu ku makanda anyi meme ngakuambila bantu banyi bonso bua ne bakukule dituku dia kumudilu dia lumingu, mudi bifunda mu mukanda wabu. Nku mu tshimu tshia tshinunka muana mukulu makumi tshitema ne muisatu badi bikale malu a mu musokoko bua bualu ebu ne budisu kabidi bua bualu ebu. Meme nentumikile meyi a bantu anyi a Nzambi. Meme nendonde tshinganyi? Nusungule tshidi tshia kulonda. Nulonde muntu anyi Nzambi? Nenulonde bua nupandishibue ku makanda a Nzambi anyi ku makanda a muntu adi atuala ku lufu? Bushuwa, muntu neakusungile mushindu kayi? Papa Pius mu tshimu tshia tshinunu nkama itanu makumi asambombo ne isambombo yeye wakutuma dituku dia kuikisha bia kusankisha dingumba diabu bua kutuma dituku dia kuikisha dia muanda mutekete mu dituku dia kumudilu bakuenza mushindu au. Nunku badi bikale bamba bamba ne lumu elu lua muanjelu muisatu bidi bikale bamba bua ne kabateke mikenji ya muntu pa mutu wa mikenji ya Nzambi ne diteta nedikale pa bualu bua Nsabatu ne tuetu balonde ba patutu tutangila ku tshianza kabiena mua kuenzeka to kabiakuikalaku nebikale bua kusumbisha kupana nansha kupanyisha anu wewe muikale ne tshimanyishilu ne bushuwa Biobi nebabiteke pa mpala pebe ne pa tshianza. Ntendelelu wa bena kabeya wa ngonga badi bikale bakula bualu bua bualu ebu. Dishilana dikese didiku didiamba mu mukanda wa Dutelenome. Badi bikale bamba mushindu kayi? Badi bamba ne, Wewe ulame bu tshimanyishilu ne pa mpala pebe ulame ne pa tshianza tshiebe. Kadi tshimanyinu tshidi pa mpala ne pa tshianza etshi ntshimanyinu kabidi tshia nyama udi natshi. Nunku pa mpala bidi bikale biamba munyi? Kakuena bualu bua ntendelelu wa bena Katolike udi wamba ne, binuikala wewe muitabuji bua ne bidi bilelela ne bidi bikale ubilonda anu wewe muikale ne butumikidi ke bua wewe kukumbana bua kutumikila Nzambi. Nunku eku nkutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu mu buakabuluidi ne nayi ku dikumi ne ibidi. Lumu elu nelutangalake buloba bujima. Kunyima kua malu aa nakatangila muanjelu mukuabu upueka ulupuka mu diulu muikale ne bukokeshi bunene, ne buloba buakatemibua ne butumbi buandi. Wakela di dikole wamba ne, Babulona munene wakupuka, wakupuka. Ntalayi mpindieu kunoko. Tshiakalua ntshinganyi? Wakulua muaba wa bademon ne nzubu wa lukanu wa nyuma yonso ya bukoya ne nzubu wa lukanu wa nyunyi yonso wa bukoya ne udi wa kukina. Wewe mulekele Nzambi wakula mu malu a ba Satana ne nsubu wa lukanu wa nyunyi yonso, bualu bua bisamba bionso bakupuka biakupuka ku mvinyo wa tshiji tshia masandi andi, bualu bua bakalenge ba pa buloba bakenda ne masandi bakupeta bubanji kudiye ne malu makuabo. Nuenue kanuikadi ne buobumue ne midimu mienza mu midima idi kayiyi ikuama mamuma mimpe, kadi nubatuishe bua mianda eyi. Mu Efeso itanu ku dikumi ne umue badi bikale batuambile lumu elu lua mushinga mukole ne lumu ludi lumanyike kudi bantu ba bungi mbalupu muoyo ne palo tshikondo tshia lutatu lutatu neluikaleku kutamba lualo kulonda pashishe. Mu Danyele ibidi dikumi ne ibidi kudi wa kumudilu makenga neikaleku matambe, nunku buloba ebu nebutate bikole, ne yeye utu wikala pa mutu pa malu onso yeye utu wikala munshi mua mundidimbi wa wa bukole buonso neapande. Ndi ngamba nunku eu tshikondo udi mushikame mu tshisokomenu tshia Nzambi Mutambe Bunene wa mulu neikale mu mundidimbi wa Nzambi wa Bukole Buonso. Misambu 61 kudi mvese wa kumudilu. Biwasungula Mukalenge, wewe kuadiakutshina nansha, yeye neakulame, wakatulaya ne neatuenzele nunku, ne yeye kena muambe bua ne newikale muaba wa budimi kampanda to. Wakatulaya malu malelela ne wakakusungila, ne udi wamba nebikale lutatu. Udi kayi ne buakane ikale kabidi Kayi muakane, udi mubipe avuijibue kabidi mubipe, udi muakane ikale kabidi ne malu adi makane, udi wa tshijila avuijibue biandi kabidi wa tshijila. Buakabuluibua 22 kudi verse wa 11 bakuamba ne tshikondo tshia ngasa tshiakujika ne kunyima kua malu aa nakatangila muanjelu mukuabu upueka ulupuka mu diulu muikale ne bukole bunene ne buloba buakatemibua ne butumbi buandi. Bantu ba Nzambi, tshisamba tshia Nzambi nebapatuke mu Babulona. Ne nakumvua diyi dikuabu difuma mu diulu diamba ne, Funda ne, bafue badi bafua mu Mukalenge badi ne disanka too ne tshiendelele. Nyuma udi wamba ne, bua bobo bikishe ku midimu yabo bienzedi biabo bidi biya nabo. Nakatangila ne mona ditutu dikole, ne nakatangila mukuabu mufuane muana wa muntu ushikama pa ditutu, muikale ne tshifulu tshia butumbi tshia ngolo pa mutu pandi, ne muele mutuisha wa kunowa nawu mu tshianza tshiandi. Muele kayi? Muele wa kunowa nawu. Bushuwa wewe mumane kufua, dibenesha diebe didi dia mushindu mukuabu, bualu bua wa tshiendelele neakubishe ku bafue. Dibenesha didiku bualu bua wewe neumumone mualuaye. Patudi tuindila ditekemena dietu dia disanka ne dimueneka dia butumbi dia Nzambi munene ne Musungidi wetu Yesu Kilisto mu Tito ibidi ku dikumi ne isatu, aa malu alua mu didimuisha dia ndekelu dia buloba. Papingana Kilisto bua kabuli wesambo diku ne muanda mutekete, bualu bua dituku dinene dia tshiji tshiabo diakulua, ne nganyi udi mua kushindama? Netuandamune ku bualu ebu patuabala mu mvense eu mu diyisha dikuabo. Ne muanjelu mukuabu wakapatuka mu ntempelo, wakamba ne diyi dikole wamba ne, tshikondo tshia kunowa tshiakulua, bualu bua bia pa buloba biakumana kupia. Ne wakadi ushikama pa ditutu wakela muele wa wandi pa buloba, ne bintu bia pa buloba biakanowibua. Ne muanjelu mukuabu waka, wa, ne muanjelu mukuabo wakalupuka mu ntempelo udi mu diulu, yeye kabidi muikale ne muele mutuisha ne kunowa nawu. Ne muanjelu mukuabu wakalupuka mu tshioshelu, ne yeye udi ne bukokeshi pa mutu pa kapia, ne wakela diyi dikole kudi wakadi ne muele mutuisha wa kunowa nawu, wamba ne, Etshi kunowa kua kumudilu, wamba ne, wakapola tumuma tua mvinyo tua ku muonshi wa pa buloba, wakatuela mu tshikaminu, tshikaminu tshinene mene tshia tshiji tshia Nzambi. Bakadiata tumuma mu tshikaminu panyima pa musoko, ne mashi akapatuka mu tshikaminu, akabanda too ne ku mionshi ya ku mba, mbanga ya tu ya tubalu. Nunku maminu aa adi mikale anu mayisha, mayisha aa neapatuke ne mayisha aa nealue bua kulua kulua kuyisha lumu lua Nzambi kumpala. Lumu elu ludi pa buloba bujima luakadibu bikale batuadila dishima. Nunku bushuwa nebiluangane ne dishima ne mibi yonso. Nunku bionso ebi nebijimine kashidi. Bushuwa, tuetu tudi ne tshia kusungula, tuetu netuikale tabuje bua kuenda ne Kristo anyi netuikale ku luseke lua bantu bakuabu. Tuetu tudi ne diesi dia kusungula lumu luimpe elu lua tshiendelele lua kashidi nelumueneke mushindu kayi, nelumvuike ludi lumu lua dinanga, bualu bua tuetu tudi balombibue bua ku, kulonda Yesu Kilisto, kumutumikila. Bantu banyi, mudi muikale wamba bushuwa, udi wamba ne, ndi mununange bikole. Tshikondo tshia dilumbuluisha dia kulua, bua tshinganyi tuetu tudi mua kubenga kujuka mu bubi? Mbimpe bua tuetu tujuke mu bubi ne tuetu tubuele mu kuya kua meji makane. Nunku butudi nabu mbua kuenza tshinganyi? Bimpe bua tuetu tulonde mayisha adi abandisha Kilisto, tulekele adi apuekesha Yezu Kilisto. Bua tshinganyi nuenu kanuena basue kutangila kulu to bua nuenu kupeta lupandu luenu kanu mua kutangila panshi? Bua tshinganyi mbimpe bua nuenu nulonde mikenji yanyi? Kanuena basue kulonda tshindi meme udi unupandisha anyi? Bua tshinganyi ne meme udi muluishi bua nuenu nulu bana banyi balume ne bakaji ba meme mutambe bunene wa mu diulu? Diyisha dinene etshi lumu lunene, dibikila dinene dia Mukalenge, ne udi muamba ne nuenu bana banyi nulue. Etshi ndibikila dinenke apa Mukalenge udi muikale wamba ne bana banyi, bua tshinganyi nuenu mua kuitabuja bua kujimina? Nuenu nulonde binuasua nenulekele anyi nulonde, ke lumu lua ndekelu, lumu lukole. Yepowa Nzambi anukuatshishe ludi lulelela. Amene.